Ezekiel bung 20. Toupa deihlam leh mite simmohhuaina. Huan hichi ahong hi a, a kum sagihna, a kha ngana, huai kha a ni 10 niin Israel upa kuate hiam Toupa thu dong dingin ahong pai ua, ka maah a tu uhi. Huan ka kiangah Toupa thu ahong tung a, ka kiangah, Mihing tapa, Israel upate houpih inla, a kiang uah, Toupa Pathianin hichiin a chi, Kei thu dong dia hong pai na hi uh hia? Kei ka hin bangin noute thudotin ka om kei ding, chih Toupa Pathian thu pawt ahi, chiin. Amaute vai na hawmsak ding hia? Mihing tapa, amaute vai na hawmsak ding hia? A pate uh kihhuainate thei uhen. Huan a kiang uah, Toupa Pathianin hichiin a chi, Israelte ka tel niin, ni a Jakob inkote telte kiangah ban zak hial a, Aigupta gam a a kiang ua ka kitheihsak a, a kiang ua ka khut ka zak a, Kei Toupa na Pathian uh ka hi, ka chih. Huai ni a Aigupta gam akipan pi khia a, amah adia gam kham, nawitui leh khuaizu a luang gam tengteng a kilawp pen a pi lut a, ka khut ka zak niin a kiang uah, Michihin na mit ua muh thil kihhuai paimang unla, Aigupta gam a milimte in kihihnin kei un. Kei Toupa na Pathian uh ka hi, chiin ka gen hi. Himahleh ka tungah a hel ua, hon limsak kei ua, michihin a mit ua muh thil kihhuaite leng a paimang kei ua, Aigupta milimte leng a lehngatsan sam kei ua, huai ah a tung ua ka hehna a lamdangsak dingin Aigupta gam sung ngei ah a tung uah ka hehna ka leihbaw keina diam, ka chi hi. Himahleh keimah min ziakin ka gamtang zota a, a omna namte uh mitmuhin Aigupta gam akipan pi khiakin a kiang uah ka kitheihsak ta. Huan huai namte mitmuh a ka mi gensiat a om nawnlouhna dingin, huchiin Aigupta gam pawtsan dingin ka chita a, gamdai ah ka hon pi lut hi. Ka dan bawlte amaute ka pia a, ka dan thukhuhte ka ensak a, huai tuh min a zuih ua a hinna ding un, huailou leng kei leh amaute kikal a chiamtehna dingin ka Sabbathte amau ka pia a, kei Toupa amau koihtuampa ka hi chih a theih theihna ding un. Himahleh Israel inkote gamdai ah ka tungah a hel ua, ka dan bawlte a zui kei ua, ka thugelte a min a hih a, a hihna ding tak uh a paikhia ua, nakpi takin ka Sabbath a botsia ua, huchiin gamdai ah amaute hihmang dingin a tung uah ka hehna ka leih kei na diam aw, ka chi hi. A ka pi khiak laiin a thei mite nam mahmah mitmuh a hihsiat a a omlouhna ding un ka min ziakin ka gamtang zota hi. Huailouin huai gamdai ah ka gam piak, nawitui leh khuaizu a luang gam, gam tengteng a kilawm pen ah ka pi lut kei ding, ban zak hialin ka chi hi. Ka thugelhte a paikhia ua, ka dan bawlte a zui kei ua, ka Sabbathte a bawhsiat ziak un a lungtang un a milimte uh a zui uhi. Himahleh hihmang lou dingin ka mitin ama a muh maih ta a, gam ah a leng ka hihmang vek ta kei hi. Huan gamdai ah a tate uh kiangah, Na pipute uh dan bawl zui kei unla, a thugelhte uh zui kei unla, a milimte uh un kihihnin sam kei un. Kei Toupa na Pathian uh ka hi. Ka dan bawlte zui unla, ka thugelte vom unla, zui un, ka Sabbath tang unla, kei leh noute kikal ah chiamtehna ahi ding a, Toupa na Pathian uh ka hi chih na theihna ding un, ka chi hi. Himahleh a tate uh ka tungah a hel ua, ka dan thukhunte a zui kei ua, ka thugelte min a gelh a hih a, a hinna ding tak zui dingin a vom sam kei uh. Sabbath ni a bawhsia ta ua, gamdai ah ka hehna lungdamsak dingin a tung uah ka hehna ka leih kei na hiam, ka chi hi. Himahleh ka khut ka kideksak a, ka pikhiak lai a thei mite nam ngei mitmuhin hihsiat a a omlouhna ding un ka min ziakin ka gamtang zota ahi. Huailou leng namte lakah amau ka dalhsak ding a, gam chih ah ka thelthangsak ding. Gamdai ah ban zakkhialin ka na chi hi. Ka thugelte zuilou a, ka dan bawlte pikhia a, ka Sabbath ni bohsia a, a pipute uh milim lam a ngat ziak un. Huailou leng dan bawl hoihlou a ka pia a, a hinlouhna ding ua thugelte toh a thiltan uh sul hong tengtengten mei a a paihna uah amaute ka hihnin a ka lungzuangsak a, a tawpa Toupa ka hi chih a theihna ding un. Huaiziakin mihing tapa kiang uah, a kiang uah thu gen inla, a kiang uah Toupa Pathianin hichiin a chi: Na pate un hiaite a hon gen se lailai uhi. Ka tunga tatlekna thil a hihte uah ban zakkhial a, amaute ka chiam gam ah ka hon pi lut hi. Mualsang leh singbuk lian mun peuh mah uah a kithoihnate uh a lan ua, a thillat uh hehhuai mahmahte a pia uh, a gimlimte uh a bawl ua, a dawn ding thillatte uh a bungkhia uh, chiin. Huchiin ken a kiang uah, Mun sang a na hon nak uh bangin bang na chihna uh ahia, ka chi hi. Huchiin a min adingin tuni tanin Bamah a chita hi. Huchiin Israel inkote kiangah gen inla, Toupa Pathianin hichiin a chi: Na pipute uh bang zel a noumau na kihihnin un, na kihhuaina bang un hupmang na hi ding uh maw? Na thiltan uh na lan un, na tate uh mei ah na pai ua, tuni tanin na milimte tengteng un na kihihnin uh ahi kei maw? Noute thudot ding ka hi ahia, aw Israel inkote aw? Kei ka hi hin bangin noute thudotin ka om kei ding, chih Toupa Pathian thupawt ahi. I kim ua namdang pau tuam mite banga singbul suangbul be ding i hi uh, na lungsim ua na chih uh a tangtung himhim kei ding. Pathian gawtna leh ngaihdamna. Kei ka hin bangin khut thagui hattakin ban zak kawm leh hehsuahin na tung uah vai ka hawm ngeingei ding, chih Toupa Pathian thupawt ahi. Namte laka kipan ka hon pi khe dinga, dalhsak a na omna gam ua kipan khut hattak leh ban zak leh hehsuahin ka hon pi khawm ding. Pau tuam mite gamdai gam ah ka hon pi lut dinga, kimaituahin i kisual ding uh. Aigupta gamdai a na pipute uh ka sual bangtakin nou leng ka hon sual ding, chih Toupa Pathian thupawt ahi. Chiang nuai a ka hon lutsak dinga, thukhun delhkhumna nuai ah ka hon pi lut ding hi. Huan na lak ua kipan mihelte leh ka tunga talek mite ka khuah siang dinga, a omna gam ua kipan ka pi khe dinga, himahleh Israel gam ah a lut het kei ding uh. Huchiin Toupa ka hi chih na thei ding uh. Noute ahihleh, aw Israel inkote aw, Toupa Pathianin hichiin a chi: Ka thu na ngaikhiak kei uleh, tunung chiangin na milimna uh sem chiat maita unla, himahleh ka min siangthou bel na thilpiakte uh leh na milimte un na hihnin ta kei ding uhi. Ka tang siangthou Israel sanna tang ah, huai ah Israel inkote tengteng in a vek un hiai gam ah ka na a sem ding uh, huai ah amaute ka paktata dia, huai ah na thillatte uh, na thilpiak hoihtata uh, na thiltan tengteng uh ka deihta ding. Namte laka kipan ka hon lakkhiak hun chiangin leh gam chih a na dalhna ua kipan ka hon pi khawm hun chiangin gimlim dingin nou ka hon sangta dinga, namte mitmuhin noute ka hon sianthou dan a lang, noute ah ka sianthou dan a langta ding, Toupa Pathianin a chi hi. Huan Israel gam ban zak hial a na pipute uh piak ka chiam gam a noute ka hon pi lut hun chiangin Toupa ka hi chih na thei ding uh. Huan huai ah na omdante uh leh na thilhih uh ka hihnin nitna tengteng uh na theita ding uh. Huchiin na thil hoihlou hih tengteng uh ziakin noute mitmuh ngeiin na kihta ding uhi. Na omdan hoihloute uh bang hilouin na thilhih uh thulimloute bang leng hi sam louin, hi sam lou a, ka min ziaka noute ka hon pichinsak hun chiangin, aw Israel inkote aw, Toupa ka hi chih na theita ding uh chih Toupa Pathian thupawt ahi, chiin. Simlam a mei. Toupa thu ka kiangah a hong tung a, ka kiangah, Mihing tapa, simlam masuan inla, simlam ngaiin na thu khah inla, simlam gammangpi lamah thu gen inla, simlam gammangpi kiangah Toupa thu ngaiin, Toupa Pathianin hichiin a chi, Ngaiin, nang ah mei ka toh ding a, nang ah sing hing tengteng a kang bei ding a, sing keu peuhmah leng meikuang luahluah a dai kei ding, sim akipan mal tanphain matuah teng a kangvom ding hi. Huan mi tengtengin kei Toupa mei khahpa ka hi chih a mu ding ua, a mit kei ding, chiin, a chi hi. Huchiin ken, Ahi, Toupa Pathian gentehna thugen mi lel ahi kei maw, a hon chi ding uh, ka chi hi.